Bhim Rongpi achor Serdihun Teronpi hem cheleledet pusi birta rintinglong. Nilip constituency keparlong Kangkoi Lamati Biren Hanse arong amekar Bhim Rongpi achor Serdihun Teronpi kedamtang 29 arni adap porphai 7 hempen osomar lapen achor keso Koilamati irui pen kechok Durmi ahithi along dovai kenamdam pen Chiti achiklo niphai 2 arni anta methang ahem cheledamdedet ajok osomar lapen achor keso anchot kalisi mekri meklang pensi kedonang. Lasi Karbi Anglong kadokave KSA pen chenglok nangcherapdunvek tha pusi Bhim Rongpi ahin pen pherangke athengno kachiningridun. Lapen jongsi komane Serdihun Teronpi aphan theklong abang aling sitame laso anumber 6000094391 along nanghumrivekji aphan chiningripon. News Desk Report, Time News Diphu. Morbar arni pen bojar duntha pu pen damjui pen ananta vangji le. Te bojar kedun kopi asai do si nangtum hem pen ketoilo? Hem neli ajo osomar ta solaplo. Anke neli ta keso. Amatsi neli ta keso ma an ta chodun un-e pen ke arloso akibi aklengsi abang ta an chon-e. An alang ketung ketung. Lasi neli mathalo choram chorong asavar dokok apo hadak poisa ridunra hangdamra dovai nangripiduntha nangnampidunta. Lasi ne dam un-edetlo, dovai namdunrai pen vangjuinoi pulo, chotoidunlo, amat dovai abang ke bang along nanglodunlo. Amatsi abangphu abang ke nangleledet. Nangleledet. Nanglitum birta ba kiri aphan nangtum klemlo ma, hem isi puriar angbong ta? Hem isi puriar angbong ta dak lom tebok terai ke si birta laplo ke theklongle. Terai an ke theklongledet. Theklongle. Te nangli ahin pen kopilo puji non abang ke? Nangli hem asor aphan abang ke? Neli ahin pen abang ke non ke kachiningridunji hem asor aphan chiningri abang ke osomar ta keso. Pu amat aduk dovai vailo. Anke hala kibi abang ke ansose pusita apai aphan kachingtung arta langpo. Lasi osomar atum ta apai aphan kachingtung hangjulo lasi. Neli kachiningridunji abang ke nahok le do pusitame mane chevang hem chevang mane ning ke-oi ta kali pen, ning kethi pen kali pen, alang aning samjin pen hem chevangjuinoi pusi neli ahin pen ke chiningridunlo. Te labangso kepalongji aphan kiri kacherapdunji aphan nanglitum KSA atum aphan nangtum birta pima? Neli laso KSA, KSA atum. KSA atum aphan abang ke birta pidam longlo. Pidam longlo de. Lasi KSA asong atum anta nangcherap nangchetudunpo pusi cheliphan nang nangpu nangchakdunlo. Te la nangtum la irui irui ni aphrang nangtum hem isi pinanso angbong kachebohong lason alam do ma? Nelitum la irui irui ni angbong pusita kachebohong kachingchek ke ave. Ave de. Nelitum klemrap damrap ning kachingsam do. Oh, acha, acha. Sok.